Mɛ ce tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí axɔ́súzángbe azǎn 4gɔ́ ɖo zǒsun ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí agbo xwégbé tɔn, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí xomɛsinsin zǐngídi e ɖo xwégbé nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn e ná jɛ fífá jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we bɔ wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é ná kpɔ́n te nú we dandan ján wɛ. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, hwɛ ɖésú a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun akwɛ́ e ɖo gǒmɛ nú we, akwɛ́ e ɖo compte towe mɛ, a ɖǒ ná tunwun cóbó ná ɖɔ jí émí já bló nǔ ɖěbǔ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, ɖó xomɛsin ná zɔ́n, bɔ nǔ e mi ma ná ɖɔ ǎ, mi ná ɖɔ, nǔ e mi ma ná bló ǎ, mi ná nyí biblótɔ́. Nǔ ɖěbǔ bɔ mi ja bibló gbé ɔ́, è ɖɔ jí è ma bló kpó xomɛsinsin kpó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛ ɖagbe nú we bó ná sɔ́ we ɖó ali gěgé jí. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n, bó ná lɛ́ vɔ́ wlí bo nú hwɛɖée tawun ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Má ma nǔ ɖěbǔ a nǎ dó alɔ akpo mɛ, nǔ ɖěbǔ a nǎ tún gan ɖɔ kɛn ɔ́, é kún ná nyɔ́ nú we ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ka nyí Taureau lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ɖo fí énɛ́ ɖésú ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma mi ná bló nǔ gbɔ, bó ná wa nǔ gbɔ ɖo azɔ̌ mɛ, mɔ̌ jɛ́n mi ná wa nǔ gbɔ ɖo ajɔ̌ mitɔn kɔn nɛ́. Fí e mi ná ná point 4 ɖe ɔ́, mi sixú ná point 8 mɛ, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ná yi mitɔn ní ɖo te ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó fífá ɖe, kɔnɖókpɔ́ ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nukún towe ní ma ɖo aga kpɔ́n ó, bɔ a ɖɔ jí ó mɛ émí ná ɖó ɔ́, é ɖó ná cí lě, mɛ émí ná mɔ ɖó ná cí lě ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú nukún towe ní wá do kpɛɖé ɖo fí, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná jɛ xá we a nǎ nyí mimɔtɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, ta ɖagbe ná tín nú mi, ɖó planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe mɔ̌kɔtɔn ná wa nú mi wɛ. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ényí sport ɖé wɛ jló mi ɔ́, mi bɛ́ sport mɔ̌kɔtɔn bibló ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná cí te ɖó miɖée wú, bó ná wlí bo nú miɖée. É ná zɔ́n bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín 30gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é ná nyɔ́, bónú égbé gbadanu ɔ́, mi sixú kplá asú mitɔn, bɔ mi yi ɖu nǔ ɖo toxo mɛ, mi kplá asi mitɔn, bɔ mi yi ɖu nǔ ɖo toxo mɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǎnyíyí ɔ́ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí. Ényí dandan mɛ ɔ́, è ko nyí asú kpó asi kpó ɔ́, xwégbé jɛ́n è nǎ nɔ ɖe hwebǐnu bó ná nɔ ɖo nǔ ɖu wɛ ɔ́, è ɖɔ gbɔn mɔ̌ ǎ. È hɛn ɔ́, è nǎ nɔ bló plaisir ɖokpó ɖokpó nú mɛɖé. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é kún linlin towe ɖěbǔ kún ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ mɔ súnnu bó ná da alo a nǎ mɔ nyɔ̌nu bó ná da ǎ. A kún nɔ lin nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖ'ayǐ ǎ, amɔ̌ égbé din ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn gěgé ná byɔ́ taglo towe mɛ. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ɛ vɔ́ to ganjí, bónú nǔ ɖokpó ɖokpó ní nɔ tɛn tɔn mɛ, gan ɖokpó ɖokpó ní nɔ tɛn tɔn mɛ, nǔwiwa ɖokpó ɖokpó ɔ́, è ní tunwun ɖě ná wa gbɔn ɔ́, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ǎ. Cancer ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è nǎ lɛ́ sɔ́ mi ɖó tɛn ɖaxó ɖé lɛ́ɛ mɛ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ka ná lɛ́ vɔ́ kpé bó ná lɛ́ bló kpó awǎjijɛ kpó, bó ná lɛ́ vɔ́ ɖó linlin ɖagbe, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖó ɖuɖéjí nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú mitɔn alo asi mitɔn ɔ́, é ná tunwun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná se xó e ɖɔ mi ɖe ɔ́, bó ma xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a kún ná ba kpo ó, bó ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná kpé nukún akwɛ́zínkan émítɔn, ɖɔ akwɛ́ nabí ɖé ɖo banque nú we ɔ́, a ɖǒ ná nɔ kanbyɔ́ hwebǐ hwenu, má ma é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔ gúdo. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó zɔnlin ɖiɖi mǐtɔn énɛ́ ɔ́, é o tɔ lilɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, wezun kínkán, nǔ mɔ̌kɔtɔn a blǒ égbé ɔ́, a lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ, a lɛ́ vɔ́ bló week-end ɔ́ mɛ ɔ́, é ná nylá nú we ɖěbǔ ǎ, hǔn piscine yiyi énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyɔ́ nú we ganjí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Lion kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ è ka ɖo ɖiɖɔ jí mɛ gěgé ná kplɔ́n nǔ gěgé we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Nǔ e ka ná kplɔ́n wɛ, hwɛ ní ma hɔn nyi gbě ó, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó wa bó bló ɖ'é jí, a mɔ ɖɔ jí ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 36gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, bó mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá ná ɖe bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ a nǎ kpé mɛjɔmɛ ɖé tawun, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ we su ɖo gbɛ̌ towe lɛ́ɛ mɛ. Ní é ka nyí ɖɔ jí ɖɔ a nyí vierge ɔ́, a nǎ tunwun kpowun planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mɛ ó, è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ xomɛsinsin, wǔvɛ́ e mɔ mi ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn nɔ zɔ́n bɔ mi nɔ ɖɔ émí ná jó azɔ̌ dó, émí ná bló lě ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná jɛ fífá jí din bɔ mi ná jɛ ɖuɖéjí ɖó jí ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ná tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, week-end élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖó nú ɖokpó mitɔn e ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖɔ ɖě ba gbɔn mi ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ bíbló ɖo hwebǐnu, nǔ ɖokpó ɔ́ ɖuɖu hwebǐnu ɖo xwé gbe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn e ná jɛ kɔ cí nú mi jí ɖo xwé mitɔn gbe, nú asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖɔ un ɖe nɛ́. Hwɛ mɛ e ka nyí balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínzán towe ɔ́, é ná sukpɔ́. Akwɛ́ a ma lɛ́n bó ná ɖe tɔ́n, a nǎ yi ɖe tɔ́n. Nǔnámɛ towe ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a sixú ɖi zɔnlin kpɛɖé ɖo gbadanu din ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖɔ tamɛ linlin gěgé, nǔ lin gěgé linlin ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ mɔ nǔ ɖagbe, bó ná nyí biblótɔ́ ɖo azɔ̌ towe mɛ, bɔ azɔ̌ towe ná lɛ́ vɔ́ nukɔn yiyi. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 69. Mi mɛ ka nyí scorpion lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ hwɛ mɛ scorpion nyí wɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ ɔ́, a nǎ ɖe walɔ ɖé lɛ́ɛ kpo. É wɛ nyí étɛ́? Nǔvɛ́dómɛ, nǔ mɔ jɛ do nú asú mɛtɔn, nǔ mɔ jɛ do ɖó asi mɛtɔn wú ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní gbɔn nǔ mɔ̌kɔtɔn bló, ɖě kún nyɔ́ ɖo fí ɖěvo ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo scorpion nyí bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná byɔ́ we kpowun ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ kpan akɔ́n kpɛɖé, bó lɛ́ ɖó suúlu kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ jí ɖɔ gan kún xo nú émí ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó. Ní ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bónú ayi mɛtɔn ní ɖo te ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, awǎjijɛ ɖe nú mɛ ɖo égbé. Azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, azɔ̌ ce, azɔ̌ ce jɛ́n mi ná ɖo ɖiɖɔ wɛ. Ɖě mi ná bló gbɔn azɔ̌ ná yi nukɔn, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ nǔ gěgé ná lɛ́ vɔ́ tín bɔ è nǎ lɛ́ sɔ́ gɔ́ nú azɔ̌ mitɔn bɔ nukɔn e ná tín nú mi ɖo azɔ̌ kɔn ɔ́, é ba mi ɖe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é kún nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé ó. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin a nǐ ɖe kpo, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔkíko ɔ́ ní sukpɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú hwɛsɔ́kɛmɛ ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ sukpɔ́ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, souci kpɛɖé ná ɖe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Akwɛ́ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ émí ná ɖe tɔ́n, alo axɔ́ e ɖo kɔ nú émí ɖ'ayǐ ɔ́, gěgé ná tín bɔ è nǎ jɛ tagba tɔn dó nú émí jí. Hwɛ mɛ ka Sagittaire nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Má ma nǔ cikɔ e ná sukpɔ́ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mɛ wɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé, bɔ wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ mɛɖé ɖo wǎn yí nú mi wɛ ɖó nǔglɔ́, bó kún ka ba bó ná ɖe tɔ́n sín xomɛ ó. Mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, midɛɛ ɖésú ɔ́, mi ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn wú, bɔ nǔ tɔn ɖésú ka ná jɛ mitɔn jí. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ kɔndókpɔ́ ɖe nú mi. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí nyí contrat ɖěbǔ wɛ ɖe, nǔ ɖěbǔ wɛ ɖe bɔ mi já signer ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, è ɖɔ jí ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ ó, bónú mi lɛ́ vɔ́ bló ɔ́, ɖagbe ná tín bɔ nukɔn e ná tín nú nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Amɔ̌ é ma ka nyɔ́ bló ǎ, azɔn e ma nyí mɛtɔn ǎ, è nǎ yi bɛ́. Hǔn azɔn ko ɖo mɛ ɖěvo wú ɔ́, azɔn mɔ̌kɔtɔn è nǎ nyí bǐbɛ́tɔ́, hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo week-end élɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Planète e nyí Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná ná we akɔ́nkpinkpan, bó ná lɛ́ vɔ́ ná we nukɔn yiyi tawun. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 58. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé ɖe nú mi ó, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe, nǔkíko ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, ayi towe ní ɖo te, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma a nǎ ɖɔ dandan mɛ émí ná ɖó asú, dandan mɛ émí ná mɔ asi, bó ka ná yi jɛ nǔ ɖěvo jí, nǔ e ma ná nyɔ́ nú we ǎ, nǔ e ná hɛn kɔ towe gblé ɔ́, a nǎ yi dó ta nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Nǔwanyí sín akpáxwé ɖɔ un ɖe nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe gěgé ná tín nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Émí ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé lɛ́ɛ mɛ bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná hɛn ɖagbe wá nú émí. É ná lɛ́ vɔ́ hɛn akwɛ́ wɔ̌buwɔ́bú wá nú émí ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Uranus ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí é wɛ zɔ́n bɔ hweɖélɛ́nu din ɔ́, xomɛsin ɔ́ nɔ sukpɔ́, hweɖélɛ́nu din ɔ́, amlɔmadɔ́ nɔ ɖe nú mi ɖo gbadanu lɛ́ɛ. Mi ka ná tunwun ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn din é ná jɛ gǔdo fɔ dó jí. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gbɛtɔ́ ɖo wǔhwán dó mi wɛ, gbɛtɔ́ ɖo nyanya mitɔn lin wɛ, hǔn mi ma dɔ́ amlɔ, mi ní cí te ɖó miɖée wú, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó ɖuɖéjí ná nyí émitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖe bɔ fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí asú alǒ nǔ e ná nyí asi bɔ a nǎ nyí mimɔtɔ́ bó ná vɛ́ sín ɖó nǔjɔnǔ ɖo fínɛ́, nǔjɔnǔ ɖěbǔ kún ɖo fínɛ́ ó. Hǔn hwɛ ní ayi towe ní ɖo te. Bó ka ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ gǔdo towe bó ná hɛn akwɛ́zínkan towe xá we bɔ akwɛ́zínkan towe ná lɛ́ vɔ́ tlí hú mɔ̌. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ka ná wá ɖo gbadanu. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ jó xomɛsin ɔ́ dó ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí dó gǎnjá wɛ ɔ́, nǔ e lɛ́ɛ émí ɖe bɔ é ɖo vɛ̌ nú émí, émí ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí 93. Dame Rabitan, é dó gbe nú mi, bló Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.